Yma yn y gorllewin godidog rydyn ni'n tyfu'r cynnyrch gorau yn y byd. Tatws wedi meithu gan y pridd cyfoethog a'r tywydd perffaith yn mynd ar drywydd ragoriaeth a chystadlu fod y gorau yn y sioe. Mae breuddwydion Tomi Taten yn rhai mawr. Nid yn aml mae Taten yn cael mynd i sioe fawr Llanelwedd. Ond mae'n edrych fel bod Tomi wedi bod yn treulio gormod o amser yn bola heilo. Mae'r bws i sioe Frenhinol Cymru wedi gadael, a dyw'r ffrindiau ddim wedi sylwi. Ti'n rhy hwyr, Tomi. O na, y teimlad gweithaf yn y byd. Nid dyma pam y cafodd ei eni, i gael ei adael i heneiddio. Gan bacio ei dail gorau heb fawn yn ei sach, mae Tomi yn penderfynu teithio i Lanelwedd ar ben ei hun. Mae'n daith beryglus i Taten fach. Mae popeth mor fawr, ac mae'n daith mor hir. Ond mae Tomi wedi llwyddo. Mae'n benderfynol o fod yn rhan o sîn bwyd a diod ffyniannus Cymru. Awnewch chi fynd amdani fel Tomi a gwireddu eich breuddwyd. I ddysgu mwy am yrfa yn newidiant bwyd a diod Cymru, dewch i'r parth gyrfaoedd bwyd a diod yn ystod sioe Frenhinol Cymru.